Chaw nyi ma awˬ kaˍ lo laˇ kaꞈ htaˇ lo hpaˇ te yeˬ yaˇ ceˇ. Laˇ yaˇ awˬ pawˆ ve hpaˇ kuˉ yeˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mvuhˇ miˬ lo gaˇ ve ngaˬ ha liˇ dawˇ nawˇ mehˍ leh kuˉ yeˬ ceˇ. Laˇ ve awˬ pawˆ ve teˇ maˇ g'awˬ, a yeˬ, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu kanˉ hpaˇ yuˬ jaˇ-oˬ ve maˇ laˬ, nawˬ kanˉ k'awꞈ na liˇ gaˬ loˬ heh ve yeˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˉ yeˬ awˬ hk'aw leh, laˇ yaˇ awˬ pawˆ ve kuˉ yeˬ, yaˇ nyi nawˬ ve co ha ngaˬ ve paˍ laˬ teˇ suhˍ mvuhˇ miˬ g'a jehˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ leh ceh ceh kuˉ yeˬ ceˇ. Paˍ laˬ teˇ suhˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˇ ve chi chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ kawˆ dawˇ hpawˇ tuˬ cawˬ haw laˬ. G'uiˬsha ve paˍ laˬ teˇ suhˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˇ ve chi chaw teˇ hpaˍ naˉ lo leh miˬguiˬ htaˇ lo venˇbaˆ te leh suh laˬ chi chaw teˇ hpaˍ paˍ laˬ teˇ suhˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ haw laˬ. No. Paˍ laˬ teˇ suhˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo geh sheˍ mawˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ sheˍ ha te ve chaw teˇ hpaˍ leh paˍ laˬ teˇ suhˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a geh sheˍ mehˍ. Laˍzaˍruˆ leh paw sha vaꞈ ve haˉ nawˉ, Laˍzaˍruˆ suh ve teˇ yanˇ htaˇ paˍ laˬ teˇ suhˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo co ha g'a jehˇ kuiˬ lo ve oˇ yeˬ yaˇ. Paw sha vaꞈ chi suh ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ leh neˇ ha Saˍtanˍ la leh yawˇ ve co ha la yuˬ ve oˇ yeˬ yaˇ. Neˇ ha Saˍtanˍ tawˇ tcuh tuˬ yawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ nyi liꞈ hpu chi ve teˇ tawn haꞈ dawˇ nawˇ teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ laˬ tuˬ paˍ laˬ teˇ suhˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo co ha g'a jehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ haw mehˍ. Oˇ ve hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ haw. Oˇ ve hk'aw lo taˇ lawˬ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ nyi tcuh yaˇ Yoˇhanˬ ha k'oˆ ve sheˍ, bvuhˆ kehˬ laˬ-oꞈ. Ngaˬ haꞈ naˆ laˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yehˬ teˇ hpaˍ te laˬ sheˍ kehˬ daꞈ cawˇ daꞈ, ngaˬ laˇ shawˍ teˇ hpaˍ yuˬ la tuˬ yaˇ ceˇ. Laˇ shawˍ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ paˍ laˬ teˇ suhˍ mvuhˇ miˬ, nyi ma teˇ maˇ laˇ shawˍ a nyi g'a k'o naˆ hoꞈ mvuhˇ miˬ G'uiˬsha nyi a hpehꞈ tuˬ, teh laˬ piˇ ve leh cawˇ laˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo a nyi chehˇ tuˬ oˇ ve te laˬ ve miˇ hkaˇ ve ha caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ tehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw, yaˇ nyi ngaˬ nawˬ na gaˇ yeˬ, ngaˬ na gaˇ yeˬ. Are you ready? Hk'e mehˉ a shu le, awˬ hk'aˇ teˇ hkawehˇ tehꞈ maˇ nawˬ suh ve naˉ lo, giˇ ke hk'aw miˇ nyi yuˬ taˍ tehꞈ hk'e le maˇ lo te g'oˇ ve law leh, mvuhˇ teˇ maˇ nawˬ nyi ma hk'aw cawˇ laˬ ve leh, nawˬ a shaˉ teˇ yaˇ lehˬ awˬ bon cawˇ jaˇ yeˬ yaˇ. A htoꞈ te le oˇ ve, miˬguiˬ htaˇ lo hk'a cawˇ yeˬ hk'a peu g'a ve le a shaˉ suhˉ ve, awˬ bon maˇ cawˇ ve yaˇ pa taw leh, ngaˬ g'awˬ lehˬ hk'oˆ te maˇ te le yuˬ chehˇ yeˬ yaˇ maˇ te yehˇ kaꞈ hk'a te paw lehˬ, tcuh piˇ maˇ nawˬ suh ve naˉ lo G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'o hk'e le maˇ nawˬ yaˇ. Nyi ma oˇ ve teˇ maˇ haꞈ yuˬ g'aˇ va leh, chehˇ ce cawˇ laˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a yaˇ awˬ htaˇ te leh, uˉ pa miˇ te leh hk'e te laˬ chi hk'e hpehˇ oˇ leh shu mehˆ g'uˇ suhˍ la sha tuˬ kuˇ jiˇ shaˍ taˇ te hk'e maˇ hk'oˆ nawˬ ceh maˇ nyi ma yuˬ leh, G'uiˬsha liꞈ hpu k'o k'oˆ laˇ kaꞈ hk'a htaꞈ ngaˬ g'aˇ va leh te chehˇ leh, ngaˬ awˬ lehˬ suh ve naˉ lo piˇ maˇ nawˬ leh, hk'e maˇ nawˬ leh tcuh chehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon ve chaw hpehꞈ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˆ haˆ laˇ sheˍ chi ve lawˬ chehˇ ve ready hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ-oˬ. Are you ready? Hpehꞈ ve laˇ lehˬ, are you ready? Are you ready? Chi ve a hk'a leh dawˇ nawˬ teˇ pawˆ pawˆ ve, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ yeˬ mawˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ, liꞈ hpu hiˉ, liꞈ hkawˇ kaꞈ lehˬ, chi ve G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te lai hkawˇ lai piˇ keh le, G'uiˬsha mvuhˇ nyi hkawehˇ ceh maˇ gaˇ tuˬ ceh maˇ hkawehˇ maˇ ceh maˇ leh naˍ, maˇ tuˉ mawˬ cawˬ sheˍ mehˍ. Shu na ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo, are you ready? G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo nawˬ suh ve gaˇ ve laˇ? Dawˇ nawˬ yeˬ leh, pa, ceh g'a dawˇ nawˬ laˇ shawˍ ve. Chi hk'e te leh a nyi dawˇ taˇ dawˇ yaˇ te leh doubt te chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ve naˍ jaˇ te, naˍ teˇ maˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ. Ngaˬ kanˉ te ke lo dawˇ nawˇ yaw a tuˬ te leh k'oˆ nawˬ, miˬ g'a leh te chehˇ mehˍ laˇ ve yawˇ ve kanˉ haˆ, awˬ kuˬ chi awˬ chi a tuˬ chi awˬ chi miˬ g'a leh kanˉ te piˇ chehˇ, kanˉ te yuˬ liˇ daꞈ chehˇ, hk'e te laˬ leh teˇ pawˆ k'oˆ leh, mehˆ g'uˇ suhˍ ve laˬ leh interview te ve ve, nawˬ ve kanˉ yehˬ shiˉ yaw lo a htoꞈ le kuˉ mawˬ leh k'oˆ ve, kuˉ maˬ ve maˇ, miˬ hk'aˇ te duˬ yaˇ maˬ nyi g'a leh, chi te chi te leh kuˉ maˬ dawˇ nawˬ chehˇ ve, ve laˬ la k'awꞈ pehˉ ke leh leh, yehˬ shiˉ yaw lo a htoꞈ naˬ dawˇ ve, hk'a neh ceh maˇ ve, chi ve nyi ma awˬ hk'aw lo doubt maˇ cawˬ cawˬ leh a htoꞈ te le ve, te liˇ te g'a chehˇ, te liˇ daꞈ chehˇ, piˇ liˇ piˇ chehˇ yehˬ pa taw leh, yehˬ shiˉ yehˬ chi ve chi ve mehˆ, chi hk'e chi hk'e mehˆ awˬ hk'e k'oˆ leh chi hk'e te leh, g'oˇ g'a cawˇ. Ngaˬ chi lawˬ lehˬ mehˍ-oˬ, ngaˬ tawˇ ve nyi chi ve le kaꞈ kaꞈ faˍ laˇ-oˬ. Kanˉ te g'a chehˇ ve nyi g'a leh te piˇ chehˇ ve nyi g'a le shiˍ ve leh henˇ te ve te ve ngawˬ. Mehˉ htaꞈ mawˇ kuˬ ciˇ ngawˬ naˉ mawˬ g'uˇ ngawˬ laˇ lawˬ lehˬ, a htoꞈ lo te tuˬ na. Hk'e te nyi ma teˇ maˬ, interview question hk'aw na le, tell us about yourself. Nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ heh k'oˆ maˬ. Teˇ pawˆ teˇ hk'aˇ k'o nawˬ teˇ hk'aˇ awˬ lawn liˇ maˇ k'awꞈ shiˍ mehˍ. Ngaˬ awˬ lawn liˇ hkawehˇ leh naˍ lehˬ, chi hk'e tawˇ yaw hk'a neˇ hk'e te laˬ nawˬ gu laˬ heˆ ve, nawˬ, I'm hard worker, I'm dependable, reliable, I always on time lehˬ, shu na sha tuˬ ve teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'e le, shu mehˆ g'uˇ suhˍ la leh interview te htaˇ, tell us about yourself. Ngaˬ mvuhˇ maˬ awˬ k'oˆ cawˇ naˍ, ngaˬ yaˇ awˬ k'oˆ cawˇ naˍ lehˬ, a htoꞈ ma ve chi hk'e te leh teˇ hk'aˇ hk'aw lo doubt te leh hk'a nyi g'uˇ maˬ ve cawˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyi kanˉ ca leh interview te htaˇ fail ve lehˬ, hk'e te ve yaˇ nyi chi ve a caˉ daꞈ leh chi ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a naˆ laˇ lawˬ lehˬ, nyi heˆ te laˬ heˆ kaꞈ teˇ hpaˍ te laˬ teˇ hpaˍ mawˬ leh laˇ shawˍ hpehꞈ law g'uˇ shehˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hkawehˇ te leh na g'a tuˬ cawˇ ve, g'a tuˬ leh dawˇ ngawˬ mehˍ. Zuhꞈ laˬ lehˬ hk'a nyi dawˇ ngawˬ, ngaˬ te laˇ ve ve G'uiˬsha ngaˬ haꞈ laˇ shawˍ hpehꞈ tuˬ le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ a htoꞈ laˇ shawˍ teˇ ceuˬ haꞈ yawˇ hpehꞈ tuˬ le. Chi ve dawˇ ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ haꞈ hk'a nyi a naˆ laˇ ve ceˇ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ piˍ htaˇ, choˬ miˬguiˬ htaˇ lo laˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ Yoˇhanˬ k'ai tcuh ve yoˬ. Forerunner, yawˇ ve tawˇ hkawˇ caiˇ paˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ paˍ Yoˇhanˬ haꞈ k'ai tcuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hk'aˇ nawˬ ve teˇ g'aˇ laˇ tuˬ mehˍ, daꞈ kehˬ jaˇ-oˬ leh yawˇ yaꞈ k'awꞈ hk'aw leh ca k'oˆ maˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaˇ lo a nyi liˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ visit te leh teˇ kaˇ kaꞈ announce te chi hk'e te leh awˬ hk'aˇ g'a leh g'a te yaˇ chehˇ hk'e kaˇ taw, yaˇ nyi liˇ hpu hk'aw liˇ jawˇmawˇ k'awꞈ la tuˬ pa taw, a nyi awˬ hk'aˇ beˇ maˍ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ haꞈ na la law mehˍ leh, laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ teˇ taˍ leh, chehˇ-oˆ laˇ ve ve, nyi te la hk'e kaˇ taw g'a law ve ce ve. Nyi hk'aˇ maˇ te te la lehˬ, hiˍ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ, hiˍ gaˇ liˇ maˇ hpehꞈ le hawˬ lehˬ, a meh hiˍ gaˇ ve a meh a nyi te tuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo hk'e te la g'a te yaˇ. Yoˇhanˬ haꞈ piˇ leh kaˇ kaˇ yaˇ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ pawˆ teˇ pawˆ hk'a nyi miˬguiˬ htaˇ lo kawˆ la leh, a nyi a chi hk'e te leh suhˍ jehˇ suhˍ taˉ tuˬ a ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ laˬ piˇ ve pa taw lehˬ, oˇ ve a nyi dawˇ nawˇ tuˬ a nyi g'a te ve yoˬ. Hk'e pa taw a nyi nawˇ ve teˇ yanˇ, tell us about yourself k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heh chi hk'e mehˍ, ngaˬ heh chi hk'e mehˍ leh k'oˆ laˬ tuˬ, nawˬ kaˇ k'awꞈ nawˬ liˇ interview g'a k'awꞈ te law. G'a dawˇ nawˬ law nawˬ teˇ yanˇ kaꞈ teˇ hpaˍ liˇ, ngaˬ teˇ yanˇ kaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ, hk'e shu mawˇ shaˍ hpawˇ leh te maˇ hpehꞈ, shu na shaˍ hpawˇ leh te maˇ hpehꞈ leh, shu mehˆ shu chiˇ mvuh tuˬ ce leh te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo nawˬ cawˇ chehˇ laˇ. Yaˇ nyi nawˬ teˇ yanˇ kaꞈ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha cawˇ daꞈ kehˬ daꞈ law laˇ. Chi ve dawˇ nawˬ leh kaˇ k'awꞈ nawˬ liˇ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw kanˉ te tuˬ loˍ ce yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw, are you ready leh, ready hpehꞈ ve leh, teˇ maˇ k'oˆ k'oˆ ce. Yawˇ k'oˆ ve lehˬ, laˇ cawˇ ve laˇ law mehˍ. Maˇ laˇ cawˇ ve maˇ laˇ haw mehˍ leh maˇ k'oˆ, awˬ lawn mehˍ. Ngaˬ a naˆ laˇ law mehˍ, awˬ yanˇ pa taw a nyi hk'a nyi g'a mawˬ laˇ ve yaˇ-oˬ leh, mehˉ hk'a kuˬ chiˇ nawˬ maˇ taˇ le, nyi ma nyi ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a nyi g'a dawˇ laˬ ve yaˇ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ te hk'aˇ teˇ hpaˍ haꞈ g'a dawˇ leh g'a te laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˉ lawˉ ve taˇ hkiˇ htaˇ chaw hkawˇ laˇ sheˍ. Ha hk'a hk'a shaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ nyi gaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a nyi laˇ tuˬ haꞈ nyi shiˍ laˇ-oˬ. Lehˬ chi teˇ kaˬ le, yawˇ shiˍ k'awꞈ te laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ sheˍ g'awˬ, taˇ hkiˇ htaˇ chaw hkawˇ laˇ sheˍ hk'a shaˍ k'oˆ ve lehˬ, most of the time chaw hkawˇ teˇ hpaˍ happen at night tehꞈ pa taw leh, maˇ maˇ awˬ shuˍ zuhˆ chehˇ haw, mvuhˇ hk'aˬ 2 o'clock, 3 o'clock te mehˉ awˬ hk'e yaˇ awˬ ca te yaˇ pa taw, hk'e liˇ mvuhˇ k'aw liˇ chaw hkawˇ hkawˇ yaw mehˍ a mehˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ miˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hpaˇ mehˆ hk'aw ve lo nuˇ kaꞈ htehˉ ve laˬ chiˇ kiˬ yaˇ law maˇ, nyi nyi hk'aˬ nehˉ g'a chiˇ kiˬ ve yaˇ law. Hk'e te ngaˬ dawˇ yaw a, chaw chi hpaˇ ve hpaw ve chehˇ yaw leh dawˇ chehˇ yaw. Hk'e te mvuhˇ teˇ hk'e ngaˬ mehˆ awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ chaweh k'o te la g'aw law leh, ngaˬ ve yehˬ k'awꞈ cawˬ hkawˇ geh law. Maˇ shiˍ yaw mehˍ. Ngaˬ ve yehˬ k'awꞈ cawˬ hkawˇ geh law mehˍ, miˇ nyi shaw ve law maˇ mawˬ la. A yeˬ ngaˬ mawˬ la, teˇ maˇ shaw chehˇ law leh k'oˆ leh, hk'e te miˇ nyi chehˇ law leh, chaw hkawˇ la hk'aw chehˇ yaw. A mehˆ ve hk'aˬ nehˉ sha te taˍ mehˍ. Mvuhˇ k'aw liˇ chaw hkawˇ hkawˇ leh leh, mvuhˇ k'aw liˇ chaw hkawˇ hkawˇ. Hk'e le, a meh tawˇ pa yehˬ k'oˆ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ hkiˉ htaˇ lo chaw hk'awˇ hk'awˇ yaˇ hk'aˬ hk'aˇ htaꞈ la law ceˇ. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yeˬ ha dawˇ law teˇ yanˇ htaˇ, a nyi na nyi a hk'aw maˬ ve yaw, ngaˬ ve awˬ chaw teˇ g'aˇ, yawˇ ve g'aˇ taˍ la hkawˇ leh, g'aˇ teˇ maˇ hk'aw yuˬ leh taˍ leh, lawˬ chehˇ le ceˇ law leh, a naˉ g'awˇ ke leh htaˇ ke leh laˇ ve, chaw hk'awˇ ve a bawˆ tuˬ lawˬ chehˇ ve, hk'aˬ nehˬ g'awˇ lawˬ ve hk'aˬ nehˬ naˉ kuˬ mawˬ la leh g'awˇ heˆ le. Naˉ lo awˬ naˍ liꞈ hpaˉ ve leh maˇ laˇ yaw yaˇ hk'aˇ maˇ laˇ lawˬ leh dawˇ law chehˇ ve ceh maˬ hk'e te, yawˇ liˇ suhˉ miˬ kaˇ ve yaw ceˇ. Hk'e te yaˇ teꞈ htawˇ ne, a siˉ shiˍ gaˬ leh nawˇ a meh yawˇ ve laˇ hpawˇ mawˇ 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 ce chi ve lo ce ve yehˬ, chaw hk'awˇ ve chi hk'e te laˇ le leh, hk'oˆ te ve chehˇ naˍ maˇ shehˍ, mehˉ ve tuˬ ve yawˇ shiˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ laˇ hkawˇ yaˇ naˍ mehˉ ve hk'e te naˍ, yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ la ve le chaw hk'awˇ hk'aˬ hk'aˬ laˬ te la law ceˇ mehˍ. Leh a nyi geh lo chaw hk'awˇ hk'aˬ hk'aˬ faˍ nyi maˇ tcuh, ce awˬ hk'aw ve kuˉ laˬ ve hk'aˬ hk'aˬ faˍ yawˇ la law ceˇ ve yaˇ leh hk'e te ve. Chi pa taw, yawˇ laˇ tuˬ awˬ nyi awˬ haꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ maˇ k'oˆ leh, yawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e a, awˬ yanˇ cawˇ ve yawˇ laˇ tuˬ oˇ laˇ hk'aˬ chaw hk'awˇ hk'aˬ hk'aˬ faˍ la law ceˇ ve leh, a nyi shaˍ tiꞈ taˍ toˇ lo heˆ mehˍ. Chaw hk'awˇ g'uˇ yawˬ maˇ laˇ ve g'aˇ ve g'aˇ miˬ hk'aˬ nehˉ g'a lawˬ yeˬ yaˇ-oˬ leh, awˬ ba lo g'a miˬ hk'aˬ nehˉ g'a htaw laˬ a yeˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, teˇ pawˆ pawˆ ve a nyi ve maˇ k'oˆ ve, maˇ k'oˆ ve cawˇ la shawˉ peuˬ teˇ hpaˍ le htaw leh awˬ hkawˇ g'a hehnˇ ve laˬ a yeˬ yaˇ-oˬ. Laˇ ve chaw hk'awˇ cawˇ la law a le ve nyi ma le oˇ hk'e te leh g'a hpaw laˬ k'o ceˇ. G'uiˬsha haꞈ leh hpaw ve leh yawˇ laˇ tuˬ a k'oˆ laˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo e g'a cawˬ law leh chi hk'e k'oˆ yeˬ ma lehˬ, yawˇ laˇ ve, yawˇ laˇ ve awˬ yanˇ gaˇ ve, yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo a nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo laˇ leh interview te leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'ai leh, nawˬ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ ve law ceˇ. Nawˬ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ maˍ law ceˇ awˬ yanˇ lo tuˬ ve, yawˇ a nyi a kuˬ daꞈ yaw ceˇ teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ beˇ maˍ law ceˇ leh, chi hk'e k'oˆ ve yaˇ nyi ma teˇ ma awˬ hk'aw lo yeˬ. Hk'e nyi ma, shehˉ ma teˇ ma k'oˆ yeˬ, awˉ laˬ-oˬ, chaw hk'awˇ a hk'aˬ hk'aˬ faˍ ngaˬ laˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Chi awˬ teˇ maˬ le kaꞈ naˉ nu 16 ma 15 ma. Ngaˬ yaꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ kuˬ nyi maˇ g'a k'ai, maˇ g'a hpehˇ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ leh, nawˬ maˇ yaˇ maˇ g'a taw tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. Nawˬ chehˇ laˬ sheˍ, nawˬ chehˇ laˬ leh, a shu yawˇ ve ve kaˇ haꞈ shaˍ chehˇ sheˍ chaw lehˬ awˬ bon sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi ve lehˬ ve kaˇ ceh teˇ hpaˍ g'awˬ ve co kaˇ tuˬ ceh teˇ hpaˍ, a pu ve ceh teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo a nyi ve lehˬ gu laˬ hehnˇ laˬ leh yawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ taw yaw ceh maˇ g'a hkanˍ tuˬ haꞈ lawˬ laˬ-oˬ ceˇ. Ngaˬ heh awˬ nawˬ leh ve leh, oˇ ve te jaw ve teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ ve oˇ hk'e te leh, a nyi hk'a nehˉ maˇ lawˬ yaˇ pa taw suhˉ ve ve yaˇ teˇ ceuˬ ngaˇ beˬ ce, ngaˇ beˬ ce ve le. Mehˉ hk'a hk'a nehˉ 90, hk'e te le 95, 96% awˬ beˬ chi ve ha mehˉ hk'a maˇ g'a hpehˇ yaˇ mehˍ leh, oˇ hk'e taw teˇ maˇ hk'a nehˉ yiˇ yuˬ leh taˍ leh lawˬ chehˇ yeˬ le teˇ pawˆ pawˆ ve, teˇ ceuˬ nehˉ ca ca k'awꞈ hk'oˆ leh ca tuˬ teˇ ve hiˉ ve nawˬ ve, g'uˇ leh teˇ maˇ nawˬ hk'e te g'a leh maˇ jaˇ yaˇ ngaˇ beˬ ce hk'a nehˉ la ve leh te leh hk'a nehˉ mehˉ hk'a maˇ hpehˇ mawˬ chehˇ ve. Hk'e te le suhˉ ve a leh hk'e pa taw a nyi mehˉ hk'a awˬ caˉ maˇ cheˇ hk'e taw te chehˇ ve leh, cuˇ chehˇ yaꞈ kehˉ ve, mehˉ ca mehˉ hk'a awˬ caˉ hk'a nehˉ maˇ cheˇ leh hk'a nehˉ mawˬ chehˇ tuˬ, a nyi ve nyi ma k'awꞈ chehˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ le suhˉ ve a leh, teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˇ hpuˉ beˬ leh, uˉ htaˇ ve awˬ taw mvuhˇ hkawˇ leh ngaˬ lo ngaˇ hpuˉ beˬ leh, kuˬ jiˇ hpuˉ teꞈ jiˇ leh, pai hpuˉ teꞈ jiˇ leh, dawˬ tiˉ dawˬ tiˉ ngaˇ maˇ ca htawˇ le ma. Hk'e te chaw teˇ g'aˇ-oˬ, a kaˉ ve lo leh, g'awˇ chiˇ g'awˇ taˉ ve ve a to caˇ gaˇ le caˇ ve yoˬ. Lehˬ kuˉ hpehˇ leh ngaˬ teꞈ htawˇ nehˬ suhˉ baˆ piˇ leh, hk'a nehˬ chaw maˇ nu maˇ cuˇ va yoˬ. Chi ve liˇ yawˇ suhˉ ve yoˬ. Leh yaꞈ chehˇ te leh hk'e mehˆ lawˬ chehˇ ve, g'a tuˬ kanˉ teˇ maˇ hpehꞈ yaw yawˇ nyi ma oˇ hk'e te g'awˇ ve ve yoˬ leh, chi ve teˇ hpaˍ haꞈ hk'a hk'a faˍ leh a nyi, hk'a nehˬ ngawˬ chehˇ shiˍ g'uˇ chehˇ shiˍ le, suhˉ chehˇ shiˍ a ve chaw, yaˇ nyi a nyi, G'uiˬsha pu kanˉ te tiˉ pehꞈ awˬ chi hk'e puiˉ yaˇ, ngaˬ teˇ chi pu teˇ pu te ve G'uiˬsha mvuhˇ nyi gaˬ-oˬ leh, ngaˬ chi nyi hkawˇ hk'aw lo le hkawˇ leh ngaˬ maˇ kaꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇ nyi gaˬ-oˬ. Ngaˬ chi nyi hkawˇ hk'aw lo bon teˇ shaˉ shehˉ chi pawˆ maˬ ve G'uiˬsha mvuhˇ nyi lo gaˬ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ca ve leh G'uiˬsha ve ca yuˬ taˉ leh, uˬ hkeh leh ca te leh ca te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a ciˉ nawˬ ngawˬ teˇ ve oˬ, a gaˇ htu chi ve chi ve ve, chi chi ve awˬ yanˇ gaˬ ve maˇ g'a, suhˉ ve ve a hk'a hk'a faˍ te laˇ yaˇ. Hk'e pa taw awˬ ceuˬ hk'e hk'a gu te leh, a nyi teˇ kaꞈ te laˬ